Nos a ripara cu ayera DIP a para e trabou di ampliacion di beach di Embassy. Gobierno ta bay sali for pa cu esaki tuma e responsabilidad y of kico ta e intencion di gobierno pa locual cu e situacion aki di Embassy? Osea, e situacion di Embassy, pa asina leu cu ami sa, ta cu un trabou lo a cuminsa cu no tabata segun regla ni ley ni permiti y esey tin cu worde para. E reglanan pa loke ta nos leynan ta hopi duidelijk, mi ta haya, y e ta conta pa tur hende. E problemanan exacto di Embassy y di e asunto di e beach ta cosnan cu ta worde trata door di e profesionalnan. Un cos ami sa ta cu no tin ningun hotel cu tin un beach priva na Aruba. Dus esey nos no tin y nos no ta duna ningun hende tampoco. Pero importante ta den e caso kinanan pa e m'a comprende cu e trabou no worde para pa algun dia pa asina nan por yega na otro pa loke ta trata e, ya, e diferencianan di opinion cu por tin, falta di informacion tal vez. Dus ami lo bisa ban laga nan yega na otro. Den mi kesa 2 siman nan a duna como compromiso cu ta bin un contesta riba e peticionnan. Nos ta trahando riba dje si, mi tin cu bisa Minister Dangui Oduber tambe ta envolvi, paso e tin un e ta wete for di otro angulo, e ta wete for di angulo cu tin hopi presion awo riba, por ehempel, Eagle Beach, caminda cu ta yenando, y tambe Palm Beach. Kemen si tin e posibilidad pa habri un otro beach, e ta un voorstander di esey, ta na fabor di esey. Pues awor aki nan e profesionalnan ta hunto y mira si esey por of e aspectonan mas tanto di medio ambiente y naturalesa, con importante y con cuanto peso bo tin cu duna esey. So mirando cu inversionistanan ya cuminsa nan a inverti, nan a traha un tunnel, prome a wordo priminti cu lo tin un beach pa nan, awor cu cos a cambia, ta sinti cu por ta cu nos ta bes ta maltratando nos inversionistanan, mirando cu awor aki nan ta den un pleno cla, practicamente unico cu nan falta ta e beach pa asina duna nan servicio? Con minister ta wak esaki? Bo sa, bo tin cu conoce full historial di e caso prome cu bo por duna un opinion asina. Y bo tin cu tene cuenta cu ley. Por tin promesanan cu ta wordo haci cu ta contra ley. Esey ta un di motibonan cu awor aki nan nos no tin un director na DIP, pero nos tin un director suplente. Investigacionnan ta andando pa nos mira con bo tin cu atende. Awor, en general mi por bisa bo, casualmente esey ta e topico di mi tesis di mi gradua ora cu mi studia, ta con hopi como gobierno bo ta lanta expectativa serca persona a pesar cu ta contra ley y bo tin cu cumpli cu ne. Anto e vertrouwensbeginsel contra legem y esey ta locual awor aki nos tin nos dilanti y nos ta tratando. Y ohala cu pronto nos por sali afo na satisfaccion di tur hende, teniendo cuenta cu preocupacion cu tin pa cu medio ambiente, pues esey ta e preocupacion mas grandi, preocupacion cu tin pa cu ley y pa e inversionista mes. Si en caso na final a bin sali na cla cu gobierno no ta bay duna e beach, nos ta sinti tambe cu por ta cu ta bay tin, nos ta bisa, un daño perhuicio lo bin dilanti? Gobierno ta cla pa esaki? Un daño y perhuicio ta algo serio, nos ta tuma esaki hopi na serio, kemen bo evalua tur cos. Awo ta demasiado prematuro pa conclui cu por tin un daño y perhuicio. Bo tin cu bay mira si berdad gobierno a actua incorrectamente. Pues awo mi no por duna un uitspraak riba esey, mi por bisa en general cu tur caminda cu por tin un riesgo di daño y perhuicio pa motibo di mal decision anterior, nos ta purba di evita. So, na fin di dia, bo ta bay pone pueblo paga pa algo cu ta error tal vez di otro hende y esey no ta husto.